Allah bak geutanyoe peue? Langkah geutanyoe. Ék na teulangkah. Seulama udeb gata meutuah, umu 4 buleuen lé 40 uroe lam kandongan mak tanyoe, ka geupeutinggai lé Allah. Seulama udeb gata dari udeb sampoe tuha, sampoe maté gata, langkah gata paleng jiôh tajak meutuah ék Malaysia. Hana leubeh daripada nyan. Tanggal pulan uroe pulan singoh u Blang Pidie, tanggal pulan uroe pulan singoh keudeh u Blang, tanggal pulan uroe pulan singoh udeb bak galon, tanggal pulan uroe pulan singoh lam peunjara. Tanggal pulan uroe pulan tamuwét-wét lam peunjara, uroe pulan tanggal pulan singoh tawoe inan. Hana trép inan balek lam bulan. Inan dong buka-buka gata. Kemudian teubiet dari inan baru keunoe ada lam mengaji, baru jak u laôt, tanggal pulan uroe pulan teubiet dari laôt. Paleng lang jiôh langkah gata han bilingkeue Malaysia. Umpama nyan han meugét lé ngon takdir Allah nyoe. Ék nyan langkah nyoe. Na nyang geujok langkah lé Allah Taala meupuli-puli lam gampông na. Ada nyang geupuli kau. Nyoe gata pih mudit gata, tinggai gata di peukameuen lé. Lem gata meusapoh-sapoh di peukameuen. Nyan nyan dong. Nyan dong, ih. Rumoh pati, rumoh pati, rumoh pati, pati rumoh, rumoh pati. Keuneuk teubiet hana bisa cit na alasan. Na cit na mantong seubab hana lé teubiet. Emang ék na langkah tanyoe. Bila kita tahu bahwa ini takdir Allah, bang, tanyoe nyang ka leupah tajak jiôh, han sombong tanyoe bak ureueng dan syedara-syedara tanyoe nyang hana tom leupah jiôh. Kon kebanyakan tanyoe jinoe. Ka teubiet dari lam gampông, mantong lagèe cambuk yub buet, hana tom puta-puta, paté-paté inoe cit ka. Oh, beutôi, kata nak, beutôi lah. Ka teubiet lagèe gob, hana jiôh banda-banda cit. Hana butakheun lé nyoe, sebab pakon. Ék nan langkah geujok lé Allah. Dak dikalak putôh dak, beutôi. Ék nan nyang na peuleueng, lagèe nyang udu beulayang. Sapoe-sapoe nyang na taloe, ék nan dahulu. Leubeh daripada nyang pada ipo, pada ada. Lagèe nyan, tanyoe na nyang na dua boh unti, dua boh sapai, bèk takheun nyang saboh sapai. Nyan jih, ayah, hanya na kami, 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 apa dah, ada orang, oh, kan lagèe nyan, jadi. Jadi, karena batas masing-masing, kita tak akan pernah sombong kalau kita sadar hal ini adalah takdir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lah, nggih nyan. Nyang geutanyoe lam pertama, langkah tanyoe ék na tajak. Pat tanyoe ék nan, pat tinggai tanyoe, nyan inan ka geupeuteuntèe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang kedua, nyang ka geupeuteuntèe lé Allah Taala teupeue nyan, raseuki tanyoe. Pat raseuki tanyoe. Pat cit raseuki tanyoe ka geupeuteuntèe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilèe tinggai jak seutôt. Tinggai tajak mita, kon tajak mita raseuki tanyoe, tajak mita pat geupeuduek lé Allah Taala. Silakan pilihan. Tanggal bulan uroe pulang singoh raseuki kah inoe, kemudian nyoe duek raseuki kah. Tanggal bulan uroe pulang singoh nyoe duek, nyoe duek raseuki kah. Tanggal bulan uroe nyoe, nyoe bekerja lagi, nyoe raseuki kah, nyoe, nyoe, nyoe. Seulama udép kah dari kah lahé sampai maté, jumlah raseuki kah bandum di bidang harta hana leubeh daripada 700 juta. Kan? Abéh dong-dong kah maté. Hana pat teucok lé. Cit lagèe nyan lagi. Ai 700. Dari udép sampai maté 700 juta. Ai nan tu. Di langkah nyoe berarti uroe pulan, tanggal pulan, tengok, nyoe raseuki. Tanggal pulan, uroe pulan, nyoe. Geutanyoe tinggai jak mita pat geupeuduek lé Allah Taala raseuki geutanyoe. Dan padit baru tateupeue leuek takeureuja nanti. Maka raseuki hana geusapai. Lah, ampôn raseuki ka geuteuntèe lé Allah Taala. Nyoe raseuki ka tem lôn, raseuki lôn nyoe 50 ribèe, dak kuduek-duek dak di rumoh, pangke-pangke teukuk, teutap 50 ribèe. Ah, pangke tu, pangke, pangke. Mangat pula laju buet duek dak rumoh. Anti po kuan dunia. Kon lagèe nyan saudari, mita ilèe, jangan dahului Allah. Ah, nyoe takdir Allah pada 50. Nyan dahului Allah nari. Pasti cit jak ilèe, bak pada tuku padit raseuki nyoe uroe nyoe. Mita tupah keureuja. Nah, tupah keureuja, bang. Nah, ceumeucah, dah. Jeuet, bang, pokoknya keureuja. Ya, ceumeucah keunoe. Bungkôh bu. Hana masalah, bang. Bungkôh, bungkôh, bungkôh bu. Bang, bang, nyang boh deh, bang. Hana boh, boh. Bungkôh-bungkôh lagu nyan. Nyan ureueng teupeue padit, kan? Padit, ka pikiran leubeh. Teungoh ka nyan, tang nyan ka pikiran lom. Ada? Neupadit dalam hidup Allah ka pikiran lom, nyan lagi bang. Dia satu nikah kau limong, ha, ka keuneuk woe. Ijok péng mata nyoe, 40 rubèh. Ni Honda ka 30 rubèh mutang. Kok Panama ka tu? Nan tu kan 15 rubèh, 25 kan 15 rubèh tinggai. Nyoe hana teuingat tanyoe bang bahwa nyan uroe nyan tanggal nyan inan takdir raseuki tanyoe nyan. Hop, beungèh tanyoe kurung kon bu. Bai jok 40 rubèh. Kan ku, ha? Ai, demikian. Phôn tamubang. Phôn tamubang lagi. Ai, apa nya? Tangkurak agama. Trok até ka jok lagèe nyoe. Kadang jago ke muboh mumpong kutu siang. Bagah beungèh nyoe, pakon? Hana yakin kalau nyan bahwa Allah tidak berhenti raseuki tanyoe nyan tu, kemudian Dia ilhamkan dan Dia berikan kisah dalam batin ureueng po lampu, kemudian nyan duek ijok keu tanyoe. Lagèe nyan lagi. Bukan lagèe tanyoe di umur teungku. Jak Ramadiyah alang dia tu. Jak Ramadiyah. Nyoe ungkong keu malam jak Ramadiyah rumah ungkong. Oke. Péng sini aneh ada. Tamutang pakai apa gede? Sekilo. Harapan kan beri tahan tadi. Mana takut? Belum dah agak-agak, belum agak, enggak mau dia ada. Ada takut nanti uang itu belum ada takut. Harapan dia ada. Latih nyoe uang nanti menarik kita juga anak-anak. Ya. Dia sama dia, kalau dia mukubur ke bang. Acak udah obé gitu. Kali dia sama dia, dia bubu tahu macam kandang. Bentek kandang 10 obé. Payah tamah tu obé. Nyoe meunyoe teukeudi takalon di ateueh ureueng po rumoh, silap nyoe. Silap nyoe. Ingat ya. Nyoe ibu maté mak nyang kujak ni. Baca aku tu. Manusia nama tak. Nyoe keuh cara mujahadah batin tanyoe teungku. Ban takalon 10 rubèh, tamah 4 rubèh, 100 rubèh. Alhamdulillah ya Allah, 10 rubèh. Umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak lôn dilèe ya Allah, watèe lôn peujanji malam nyoe 10 rubèh ya Allah. Dan kubur 10 rubèh. 10 rubèh, alhamdulillah ya Allah. Hana beungèh ya. Ada nak tengok apa dia. Dan nyoe ibu bapak nyoe peureulèe cit awak nyoe teupeue. Bèk kamoe tong mujahadah awak nyang di oh laju. Jin mé-mé kakè rumoh tanyoe tamah laju. Jin mé kakè laju sama dia juk lah mau 225. Dua rubèh ni dia mundur dulu mana mukado. Udah aja. Oh, kamoe dah mujahadah, kamoe dah mujahadah, kamoe dah putih-putih lagi. Awak nyoe meusti oh-oh lagi. Keuneuk deungoe si kamoe. Silap si kamoe. Ayo. Ya, nyan lagi. Ah, na raseuki nyoe. Nyoe keuh siapa nyang dum meuteumé. Dan bubagaih ingat, ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, ya Allah, hana masalah. Okey, menang, le mi audio bertemu banyak. Mantong stop. Pakon? Kalau bagah habis stok rezeki tanyoe, bagah mati. Wow, mau. Ayo, assalamualaikum, kumdalam ke bawah bang, ya. Betapa yang berutang hari, mongkok agak ni. Tadi, waktu, lah, Tuhan mau dah rugi. Mau dah rugi. Mana jok dah? Nah, tadi, Apa kira dia? Ni ijok, rek mati. Nyang apa lagi? Le ijok, bagah mati. Ikah coh gét bagah mati, le ijok daripada miet rek mati. Meunyoe bingkeng nyang beunai kheun. Beuleu ijok, bagah mati. Ni nyan tadi. Raseuki nyoe mita. Makanya kamoe nyang jak meumita nyan, ibu-ibu meudoa di rumoh. يقولون في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان حراما فطهره برحمتك يا أرحم الراحمين. Ini itu di lakon jak udah, jak kerja. Ini pernah. Awai tuanku nyang ka iteubiet lé Allah. Nyang mita ya Allah. Meunyoe raseuki kamoe ya Allah mantong di langét ya Allah neupeutrôn u bagaih. Meunyoe raseuki kamoe mantong lam bumoe neupeuteubiet ya Allah, hai macok di ka baliang ah. Allah tuanku, meunyoe raseuki kamoe jiôh ya Allah, neupeutrôn ya Allah, neupeutrôn ya Allah, neupeutrôn ya Allah, bèk sampai ulèe dia laén kawin leupah tu. Allah tuanku, meunyoe raseuki kamoe miet neupeuleueh ya Allah. Meunyoe raseuki kamoe payah jicok di lakoe kamoe ya Allah, neupeumudah ya Allah. Kon nyan, peudai nyoe, nyoe meudoa dan popot. Doa, nyoe kadang-kadang kamoe dak doa nyang popot, tinju lagèe demo itu. Apa mudah raseuki kamoe. Lagèe nyan ni, meudoa awak nyoe, mudah raseuki. Ah, raseuki. Ka lheueh geuetong lé Allah Taala, ka lheueh geupeuteuntèe lé Allah, ét na raseuki tanyoe geujok lé Allah. Itu nyang keunan nyang akan tateumé. Pakon tateupeue nyan lôn raseuki nyoe? Lheueh tamita, baru tateupeue. Meunyoe hana, hana tateupeue. Dum ét ka hana tateupeue ya. Hana tateupeue. Hadirin kaum muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ya. Langkah raseuki. Nyang keulhèe nyang geusam lé Allah, takdir Allah nyang hana tateupeue nyoe peue? Jodoh. Peuteumon. Soe jodoh tanyoe? Pajan jodoh tanyoe tateumé? Keumudian pat ureueng inong tanyoe? Nyan ka geupeuteuntèe lé Allah Subhanahu wa Taala. Tugaih tanyoe peue? Mita pat geupeuduek. Bèk kuat. Jadi jodoh dan Allah. Jih jodoh tanyoe sampai kiamat han buka, tetap tu walaupun ada nikah. Ah, kuat, kuat, kuat. Malah lubah buku yang. Ayo adik-adik yang muda-muda deh, adik yang muda-muda deh. Na umu ka 20 sikureueng, na umu ka 30, bèk preh lé, ya, bèk preh lé. Raéh laju. Mita, mita. Paki sama ada mita umu. Apa dia sabar ni? WA na. WA na. Cuba na sabar bagi hati demi tunggu minggu. Ngon ureueng tuha, proposal di bidang jodoh yang paling bagah tembus ngon ureueng tuha ngon. Bagah na. Duek di ateueh buron dua teumpat na bak lampé keudè ureueng tuha na sidroe na, atau bak rumoh-rumoh acara laén na, ureueng tuha asing-asing sidroe, tak duek di meunan. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam, di tuju dah, ya, duek laju. Tapi mak aku kok lôn. Dia nyoe, ya, lôn péng dana, hana dia mau diu, ya, lôn, umur kali lima. Menjelang temu keluarga, penting di dalam Tuhan, kan? Temu-temu lah. Dia pakon lôn, kena alang-alang lôn. Tapi keumeunurot paya-paya na, paya-paya meusaboh, nyang nyoe ureueng tuha padahai lôn jih na. Ilôn jih laju. Nyoe lôn di bulan, tanggal bulan, di bulan nyoe kan, di bulan nyoe kan, di bulan nyoe, di bulan nyoe, di bulan nyoe. Tapi na lôn deungoe nyoe idéh mantong. Ilôn na lôn deungoe. Kita kalau jiôh, jiôh nyoe, ya. Ipak ya, bunongkong, ya. Karena masalah ya, bunongkong, bunongkong, ya. Bunongkong sengam di dunia kada indak kau. Kalau kita tinggal boya kedua boh sapo kada tahu. Di tingkuan ni. Malèe-malèe nongkong-nongkong. Pajan dak kalau boya, pajan lah tu kata. Ah, nyan tungku ni tanya ya, nak jelas ruang. Enteuk ka galak mak ka awak na ureueng tuha, paki awak ureueng tuha, kamu telepon mak beliau ah. Ayo, ini apa bisa kata lo? Bisa pertemuan nilai, bisa meurumpok bakalan kitab geubi. Jeuet tapeurumpok dalam khutbah, bèk menyusah dunia. Kalau dunia ni meurumpok ni, beda ngon jameun, jameun apa kok dia? Jameun dari tukar baru. Dunia mula. Dalam ada ini, bukan kita kain lah. Ada dia bilang mereka. Ada putih dia, macam-macam kamu tengok. Ada dia mana hitam orang putih apa ya? Ada kita kain. Jameun-jameun lagi, han jeuet peuék sineuk dua keuneuk, musti peusineuk dua, han jeuet lingkeue mantong dua. Kalau jameun kan laén kan? Ramé ureueng-ureueng nyang keunong ureueng. Ka tulak, beutulak kali. Aku nyan laju. Ka bagi dah nyoe, nyan dulu. Ah, ya. Kan kita kalau. Laju pantang kau rumah ni. Jak, jak, jak. Okey, berangkat nyoe. Ya, kalau. Oke, ketemu, meukumpok dua mata. Kalau nyan, peuet mata bagi kedua, dibuat di dorongnya. Dua nyan, di danau, di danau. Nyang cit takalon watée nyan tapak jaroe deungon muka. Pakon jeuet tapak jaroe ngon muka ngon takalon? Sebab bak muka ureuëng inong tersimpan sejuta rahasia bagi tubuhnya. Bak tapak jaroe ureuëng inong tersimpan seribu rahasia tentang perilaku dan perbuatannya. Nyang inong takalon. Kamak ureuëng inong bak tapak jaroe takalon. Kalau nyan lagi kok berbuat dengan saudara, na darah nyoe, ada darah. Nyan lanjut kanan tapak jaroe ngon muka, dekat muka dia orang tapak nyan. Makanya nyoe, kaki ada di inong lom, dia ni kadang-kadang kupote mandum nyoe. Anti ada dah. Tapi dia kan tapak jaroe ngon muka nyoe, kalau muka ni, paki bentuk muka, ada nyan tadi. Tinju dia, mula tinju lagi. Tapak jaroe. Mangat mata, tapak jaroe. Kena udah dah peugah kalau tinju ni jaroe ni mangat di magun. Tapi dia nyang di buku doman dia, nyang tinju tu nyang tabu di magun. Bak aneuk miet dia ka buku magun. Kalau nyang buka-buka aneuk jaroe nyang terbaik ni nah. Kena lagi. Kemudian bisa takalon bak keudroe tapak jaroe. Na ureuëng inong nyang bisa takalon bak keudroe tapak jaroe, tu'oh keureuja kambing. Aneuk jiteumé gapit, bu mata, bajée jiteumé rah. Nah, model nyan tu tapak jaroe dah. Kemudian, na nyang model aneuk, nyang model tapak jaroe, meunyoe ureuëng tuha teungoh kalon, meunyoe diri kalon, dari putih pun, dari ureuëng tuha tu. Na nyang model hemat. Na nyang model bak babah kuala lagée nyang ada oli. Na dia, maka tahu dah Tuhan kita nanti yang tak boleh. Ni tu kerja anak ni beli kamu, beli tanda yang lain bakal. Pasti mampu. Dah ada ni lain dah kurang ni kita lagi babah kuala. Adat tanya untuk kata yang sampai dia orang ni. Ha, nyoe beutôi kata nyang nyoe, dua ayat kali. Beutôi. Rot tamong, ayo. Rot bukit, bukit. Beutôi. Jih. Nah, nyan lagi. Tapi ingat nyang teumé inong model lagée nyoe. Meunyoe meuteumé tanyoe inong model aloh garéh, aloh garéh teubiet, utoe-utoe. Gileh di babah nyoe ayo. Kan beuingat, beuingat. Nyang habéh tanyoe jih nyan. Meunyoe ka tajok bagi, pantang itu di. Oh, meuteumé inong lagée nyan, oh, ganti ya. Oh, ganti ya. Oh. Nyan ayo kan bagi umpama di bicara, nyan ya, ke ukur umpama itu, tapi umpama panamah, tapi ada lampu, tapi. Ya, itu lah. Jadi, lông kau, lông kau, lông kau. Bagi jak bagi dia, itu di jongkok dia, tambah, baru abu. Lông kau ni dua lima satu. Lima bunga saboh, dua saboh. Yang dia tahu lah. Ingat lah, dia tahu kau. Maka tuan. Mungkin di rumah dua boh kan dia. Mungkin oke. Tuan, kuliah. Tuh, saya memuat mati kayak dah. Hati lu dengan dia. Tapi pun nyang nafsu dan nyang sesuai ni bakal bertemu. Dan kemudian, ureuëng inong nyang model lagée nyoe, tanpa disadari kadang dilakukannya, karena péng dipeusiap untuk keudong rumoh. Ramé tak lakoe nyang mampu tujuan lah. Kahé di tapak-tapak geutanyoe, kahé di tapak-tapak geutanyoe, di lakée hana ijok di peurah kabeh. Padahai hana habéh péng, cit payah laju dia, cit oh payah, item bajong kok kabeh, rebeh dong kok. Nah, dia, nyoe meunyoe model lagée nyoe pun, saboh mata ikheun bak tanyoe. Bang, nyoe kana raseuki tanyoe di peudong rumoh. Mamak, bang. Hana péng, nyoe bakah bina habéh. Hana habéh, bang. Nyoe ho péng tanyoe mandum. Tapeudong rumoh. Kadang tiga je model lagée nyoe. Nama memang nyang model lagée nyoe. Nah, kita model inong julu-julu kata kagok. Tanyoe mayang hati ke dunia. Julu-julu pakaian, julu-julu kurus, julu-julu sirah, ni. Dong pun apa kau mana julu-julu. Cuba perhati lah nanti. Okey, ya. Nyang satu puasa julu-julu pakaian deh. Rumah anak julu-julu ni. Nyan tanyoe nyang meudapong-dapong. Man cit-cit lagée di bandu cit mungkin lagée nyan. Nah, nyang model nyan tu batung. Batung ya. Dipakai lé gok meujilo-jilo kak, meujilo-jilo kak, ikak oh hak di rumah pikir bangka. Cuma balik nyoe lapang diuk, aku lapang, kau lapang dah. Aku lapang ai. Lapang ai. Nah, nyang model nyan cit han sagai pikiran nah. Nah, nyang masa gigih ha. Dikapit-kapit, dikapit-kapit selesai ya. Lagèe nyan. Maka di, itanyoe nyoe ibu watèe geujok lakoe dak masalah beda-beda. Cuma ngerti nggak ngerti? Na sebagian tanyoe meuteumé lakoe langsam habéh. Langsam. Aneh hai itu. Pakon geujok lagèe nyoe lé Allah Taala? Karena itu pun rumoh lagi kan. Na nyang model lakoe jual, model lakoe jual, serupa. Utang keu tu, hana jimu'ung, tinggi lagi. Ini ada kata pakai Allah Taala. Ya Allah, aku lakoe lagi kata, ya Allah, mau tadi yang tak kaya. Ya lakoe di ibu, ya kan rumah dia lagi ni. Kau, mau bu akai, ya Allah, pakon lagi ni laki tu, ya Allah. Kau nyai lagi ni, ya Allah, kau lagi, ya Allah, aduh tak lagi, ya Allah, aduh tak. Bèk mengeluh bak Allah Taala. Nyan keuh nyang terbaik untuk tanyoe. Pakon geujok nyang meurantu muka? Karena tanyoe teuga, ibu, teuga. Sigoe tupu hana bukon. Ah, gèt nyan ni. Kalau ijok lé teumeupoh bak inong lumi, luma, dua peuleuen keulibok ni. Palék-palék habéh. Maka si kana, nyang lakoe langsam na, meunurot inong na ijok. Nyang model langsam na, na rapat rumoh sikula mantong na ijok. Undangan dari aneuk jimak ni, peugah lé ayah, peugah lé guru, kan juga ayah rumoh sikula. Rapat, Pak Mulud. Ijok, ijok, nyan rumoh, bak lakoe nyan. Nyoe, buat ini nyoe, jak rumoh sikula. Rapat, nyang pui tu ureueng langsam. Alah, ilôn mak, kujak, ramé-ramé nyan mak, oh, lôn tajak kak nong. Hai teh, cit malam sama deh. Ah, geuh nyan. Manyan ka bagi-bagi tanyoe, ibu bagi-bagi tanyoe. Alhamdulillah, nyoe bujuk nyan Allah Taala, alhamdulillah. Na nyang model kulét, jok lakoe tanyoe, nyan nyang terbaik jok tanyoe. Kulét, teuga teumeunak, meunyoe teuga teumeunak lakoe tanyoe ibu, tanda bahwa tanyoe watèe nyan orang yang keras hati kita. Keu perasaan. Hana peugah até. Hidup sigoe biasa nyoe. Dua goe biasa ni. Lhèe goe biasa. Nyang keupeuet hana lalu. Tapi nyan jisikat nyan, karena di Allah Taala, nyang ka geupeuteuntèe Allah Taala. Ha, geuh nyan. Deungon muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jodoh ka geupeuteuntèe lé Allah. Pat jodoh tanyoe? Nikah. Makanya hana istilah jodoh, jodoh teupeue, hana istilah. Sebab na tanyoe ibu kadang-kadang lagèe nyoe. Aneuk tanyoe bujang mantong. Trok até jimeukawen ngon janda. Geutanyoe kadang-kadang tu hana teurimong lé ureueng tuha. Jak Malaysia untuk meukawen di Malaysia, meuteumé janda, aneuk jih ka dua boh nyan jiraéh di rumah. Telepon lé mak tu ka meukawen mak, meudo, mangat ureueng lé mak, di kaméng meukawen. Jadi, mai nong lôn mak, oh ka janda mak di tempuo mak. Hana ka pike keu mak, yong-yong nyan tidur ka mak mo. Keu mak janda, dan kai beri bogan. Sinai repot. Di bogan yang dua mak, di tempuo dan ujo ka puo, utarah di mo. Beungèh nyoe. Beungèh. Pakon jeuet beungèh? Hana sesuai ngon aneuk tanyoe kadang. Beungèh nyoe, ilak nyoe. Padahai jodoh hana istilah jodoh di buku. Itu nyoe juga. Ngon soe meukawen bau, maka meukawen lagi aja. Ngon janda ma baki ko ka jodoh nyan. Tapi ona, aku jodoh, jodoh di buku, ah. Ingat ibu, hana istilah jodoh di buku, hana istilah. Janda nyan keuh nyan, tanyoe cuma bisa peugah sigohlom nyan. Nyang lagèe di gampông nyoe umpama jih. Na aneuk nyoe awak keu janda. Aju. Tahu dah hana laén. Kadang si Ong nyan dipaih-paih ngon tanyoe. Si LBK, cinta lama bersemi kembali. Kadang si Ong nyan. Kebanyakan dari Ong. Makanya kalau Ong kata mirip nyoe tiga orang deh. Nyoe lagèe nyoe, nyoe. Adak jeuet bèk nyan. Dak jeuet bèk nyan. Ka mita keu ka bujang, ka mita nyan gadih. Bèk keu ngon nyan. Kon mandé dak mak oh, bang ka awak nyan janda, cit meutimeueng. Bang ka nyang beujuang nyan, cit meutimeueng. Nyoe ka nyang boleh nyan, cit meutimeueng, keupeurapat janda tu mo. Kau ilôn mak, kau mak, meunyoe hana ngon nyan, ka keubek lé mak, aku meukawen sampai tuha. Daripada ikurong tu lam kamar, pantan lagi na, maté, ayu kawin. Ayu kawin. Lagèe nyan lé jih nyang meukawen, jih nyang leubeh teupeu keuadaan jih teungoh lam rumoh tangga. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, nyang keulhèe, jodoh dan takdir Allah ka geupeuteuntèe lé Allah untuk tanyoe. Nyang keupeuet, hanya nyang jikeu masalah tanyoe ibu bapak, mati tanyoe. Tipak, tipak.